Wel, dwi'n derbyn bod bobl ifanc a diddordeb yn y rhaglenni fel o ti'n dweud, a maen nhw'n pleidleisio, maen nhw'n textio, maen nhw'n gwneud... Does am byd o'i le yn hynny. Does am byd o'i le yn hynny chwaith, neu ceisio addasu hynny ar gyfer gwleidyddiaeth. Ond i ni sylweddoli yn union beth sydd dan sylw, achos nid i wneud o yn rhywbeth anodd. Mae eisiau gwneud gwleidyddiaeth yn boblogaidd hefyd, ond mae gwleidyddiaeth hefyd, mae'r materion yn bethau difrifol. Ac sut bynnag ydych chi'n cael yn diddordeb pobl ifanc, wel, swn i'n rhoi bob cefnogaeth i geisio gweld hynny'n digwydd. Ond ar ddiwedd y dydd, mae rhaid i ni sylweddoli bod gwneud y penderfyniadau yma yn mater holl bwysig. Achos nid yn unig bod o'n ymwneud ag addysg ac iechyd ac yn y blaen, mae hynny'n allweddol, ond fel gwyddo ni, mae'r gwledydd yma rwan, mae Prydain mewn rhyfel, di bod yn Iraq, yn dal yna i raddau ac yn sicr yn Afghanistan. A mae hynny yn benderfyniadau go ddifrifol, a mae angen i chi gael cyfundrefn gyfrifol i wynebu y math yna o her a sefyllfa.